Back on top the night show. That na video from Illblaze featuring Stormrex. Even though say Stormrex been no dey around for that video, she said she been dey her NYSC that time when they shoot this video. Una welcome back on top the night show. What we dey discuss for the night show today? Very, very simple. Una see us, those of una wey just dey join us, so sorry. Una no follow us chop night food. We don chop our night food here. Me and Easy Beat now, our belle don full now. Yeah, we don come here now. We are spreading like virus now. Are you with me? I am with you. The question wey we dey ask, very simple. Wetin be the way to man heart? Some people say na food be the way to man heart. Okay. Some say na torchlighting of website. Yeah, man and woman things. When woman sabi am, na im be say you go marry am, because I don meet plenty boys. Make I no call that, why, plenty men, guys. Make I no disrespect anybody. Wey talk say na that thing, that torchlighting of website, you know, wey mommy and daddy things. Say na im, if any girl wey fit do am, forget it. Say e don carry am be that. And the other one say na when woman dey homely. Homely. When you feel dey, you take care of house. Sabi homework. Because some girls bad for that thing, no? Eh? E don get one of my friend. Ah, wetin be name? Wetin be name? I no wan, if I remember am, I no call him name. The girl go visit am for house. And the girl visit am for house. The girl clean everywhere, wash all the dirty clothes, repair, as in cook food, arrange the house clean. The guy sef come back, shock for how the house clean. The guy come, he just wake up, he talk to him mama. Mama ask her say, wetin, na the first time the girl dey come say, wetin she do? She clean everywhere. Say, pursue am, pursue am, pursue am. He pursue the girl because that kind girl, she know wetin she dey look for. She know wetin she dey look for because girls are wicked. Some girls will not make heaven. She don get plan. Say, if I dey come, dey clean house, dey clean house, dey clean house. This guy go think say I dey very, very homely. Girls, na scam. Some of them are scammists. What if the girl dey really nice? Yes. That one now you come take know the one wey dey okay or not. There are other ways to take know. Wey make us come dey ask now. Wetin be that thing wey woman go do when e be say she don get your heart? Our phone numbers dey on top of TV. Make you begin dey call us, make we know wetin you think on top of the matter. You know why I dey talk this thing? E get some kind, make I no talk say maybe if I talk now, they go say na me. Na me the thing happen to. Because some girls go come your house, they know say you don ready to marry. You don reach that marriage age. They go come your house, they go behave nice. Because girls are wicked. Some girls, they go pretend to you here. But some nice o. No, I no say some not nice o. Ah, yeah? Some dey very, very nice o. But some go, and even if they dey nice, wey they come dey do all those things, e get other ways wey you go take know. Say whether na acting dem dey act, abi na their real self dem dey show. You understand? Maybe you feel, abi na the one say you go dey, wait that one, check it, check it. Wait that thing, whether you go dey sleep for night. Yeah. You go dey sleep for night. After they don clean all those things, you go still dey wake up for night. Lord of his anger. Lord of his anger. Ah, hello, good evening from Iyana Ipaja. Good evening, Edu. How you dey, my brother? I dey fine o. How today now? Ah, we thank God o, we thank God. Smith, abeg, answer this question wey we dey ask. Wetin you think say be the way to man heart? My own heart, abi woman heart? Your own heart. Ah, I like money o. So wait now. All of una wey dey call say una like money. So na when woman get money, you go marry am? No. Smith, your TV dey too loud. Woman get money. Your TV dey too loud. Okay, me alone. No be until woman get money I go marry am. But I like money naturally because I know say if I get money, no woman wey I no go fit marry. No woman. Now make me dey ask you. Hold on, Smith. Maybe you dey misunderstand me now. If you get money or scoff, woman go marry you. E no get, if one marry Beyonce sef, she go marry you. You understand? Yes. But wetin I dey talk now be say, wetin be that thing wey woman go get? Na good character, abi na make she sabi cook, abi na make she sabi do mommy and daddy things wey they dey do for night? Ah, mommy and daddy, yes, mommy and daddy. Yo, na mommy and daddy. Yes. If she don sabi am, you are good. Yes. Smith, my brother, chop knuckle. Thank you. Ngwa, good night. On top, hey, as I take the talk, well, I'll come back to that one you talk. On top Twitter, Oladupo Tomiwa say the only way to a man's heart na food, because I like food wey my mama cook well well, and my papa sef like food. My papa like food o. My own papa. My papa like food o. My papa like food o. And the funny part about my papa own be say, my papa fit come back for night, they come arrange rice, he give am. Once you don chop the rice finish, you just sit down. Like 30 minutes later, go ask mama, "Mma Chinedu, kekwanụ nri m? Where my food?" That one wey you chop nko? Say, "Rice, I will come and bring me eba. My eba na be food, ma." Tomiwa, good evening. Hello? Hello? Na me be that. Tomiwa? Hello? Hello? I dey, I dey. Hello? Your TV dey too loud. Okay. Why una dey always wan like hear una sef for TV? Hello? Tomiwa? I dey. Abeg, comot where your TV dey. Hello? In fact, bye bye, bye bye, abeg. Abeg, if una dey call us, make una reduce una TV volume. Una no need, una dey hear us for phone. So wetin be the point of you hearing yourself for TV? Yeah? You no need to hear yourself for TV, biko. And then e say, Don Owe say, the way to a man's heart na better money, because without money, she no go fit cook the kind food. This one dey confuse she dey confuse the thing. From Ikorodu, good evening. Nedu. Eh? Good evening. How you dey now? My brother, I dey fine. How is you? I dey o. How is your ministry? Call from Ikorodu. Okay, Wahid. Wahid Jagun. Wahid Jagun. Yeah, they call. My brother, your name fit cure epilepsy. Wahid Jagun. Jagun, eh, na. Jagun. Na we dey jagun for Ikorodu now. Eh. So tell me, wetin be the way to your heart? Wetin be that thing wey be say woman go get for you? E don finish work. Ah, na that thing wey we dey eat for night o. Oh. For middle of the night, wrestling. Mommy and daddy things. Wrestling. Mommy and daddy. So, I no like mommy and daddy. E too small for me. Wrestling. Make we dey somersault. Make we dey bring down everything. Na me I like. Hey, Wahid Jagun? Na the Wahid Jagun. My brother, your name enter where Jagun. So make she dey jagun up and down. Make dey jagun. Eh, na be say you go marry am finish with that. Me, I fit chop Indomie. You fit chop any other, no wahala. Thank you very much, Wahid Jagun. Good night, Jagun. From Bariga, good evening, Usman. Good evening, man. My brother, good evening. Mr. Nedu. How you doing, man? I'm okay. My name Usman Chukwudi Balogun. Yeah? Usman Chukwudi Balogun. Usman Chukwudi Balogun. That's my name. Where you come from? ECOWAS. Listen to me. Eh? Listen to me. Okay. Listen to me. Usman Chukwudi Balogun. You know the meaning? Eh, eh. I tell the full meaning. Ngwa. Wazobia. Now they ask you where you come from. Where I come from? I made in heaven and I said move in Nigeria. I'm from Imo State. Will you come dey answer? Your mama know say you dey answer Usman? Huh? Your mama and papa know say you dey answer Usman? Mama would have answer Usman. But no worry, forget wetin I dey. Usman Chukwudi Balogun. Answer me. Wetin be that thing wey woman go get when e be say she don win your heart? Know what happen? Eh. Number one. Number one. Woman supposed to know how to cook. Well, how to cook? Thank you. See that food wey chop this night now? That's number one. That food sweet die. Number one. Number two, woman supposed to know how to make love. Yeah. If you don't know how to make love, that's a problem. Thank you. That's two things. Two. If you have those two things, you win your husband or heart. So now two things, to cook and to sabi do mommy and daddy things. You know that one. Ngwanu, thank you very much. Usman Balogun Chukwudi. Hello? Hello. Good evening, Bose. Good evening, sir. How you dey? I dey fine. Eh, Bose, tell me, wetin be that thing wey you think say na im go fit be the way to win man heart? The first thing is love. Love, number one. Number one. Okay. And the second one is how to cook. How to cook? Yes. You see that food wey chop this night, abi? Yes, now. That food sweet die. Very sweet. Uh-huh. So, love and food. Yes. The other one, nko? The other one, how to make love. So, also, if love dey there, you sabi cook, then, Yes. You don win the man heart, patapata. You don win am. You don become Don Konyo, president for the heart. Yes, yes, yes. Ngwanu, thank you, Bose. Thank you. Oh. Hello, good evening. Hello. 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 My brother, how is you? Fine. Abeg, answer this question wey we dey ask. Wetin be that thing wey woman go get when e be say she don win your heart? Na make she, eh? No, your station is not clear. E not clear? Very well. Yes. Hey, I need oh. Which, don't worry, for Isolo now you dey for. Don't worry, we dey work on am. Okay. The devil is a liar. It will clear in your area. Okay. So you wan answer my question or not? I didn't see. Can you be clear? Make I ask you. No. Eh? You don marriage? Pardon? I ask one pardon. Are you a married man? Yes, I'm married man now. Wetin be the thing wey your wife do wey make you say you go marry am? Na good food she sabi cook? What make me marry is character. She get good character. Only wa. Yes. She get good character. Yes. Only that one. Yeah. Bye bye. Bye bye. Okay. Bye bye. He says, I think I dey control am. Yeah. Yeah. Okay. Okay, easy. Make I ask you now. Quick, yeah. Make I ask you now. If na you, wetin be the thing wey e be say? From Isolo, good evening. Good evening. How is you, my brother? Oh, that may do. Thank God. Oh. How is your ministry? Man, we give God the glory. That food wey you eat this evening, come be like say I follow you enter studio. My brother, if you taste that food, your life will never remain the same. Your life will never remain the same. E come be like say I follow you enter studio, come chop dinner there, come back house now. My brother, we don chop plenty food as we dey here. So therefore, for you now, wetin be that thing wey woman go do wey she don win your heart? Oga Nedu, this question wey you ask, na for this century, abi na for our mother century? Na for this century, my brother. Forget all these girls wey dey Instagram. Instagram girls, dem no fit buy water. Oga, this century is women, their problem too much. Oh. E no be like our mothers' days, oh, because these days, na, anyway, food, one. One. Bed things, two. Mommy and daddy things. Yeah. Then? Then she's got to be very tender and humble. That's the truth. Tender and humble. Yes. Which one be tender? It has to be soft. Oh, make she soft like bread. Aggravated. Make she soft like bread. Yeah, she got soft like bread. What I mean soft, na for attitude, oh. Oh. Attitude dey wey strong? Oh boy, these days attitude, economy dey make attitude dey strong, oh. Oh! My brother, I don't aware of that. Ngwanu, no problem. Now we don hear you, and you can. All right. Ngwanu, good night. Hello. Hello. From Ikorodu, good evening. Guy, you too much, oh. My sister, you over much. My sister, I can feel you. We are feeling you. Me and my husband don laugh tire for here. Oh. Oh yeah. That your Igbo dance na wa. You love am, abi? Me and Easy Beauty go. You want more dance am for you now? No, no dance am for me. Abeg, I no wan laugh. Make I fit sleep. Tomorrow na work. Oh yeah, tell me. Abeg, abeg. Wetin be that thing wey you get wey make your husband marry you? You say? Wetin? Oh, give your husband phone. Man, give my husband phone. Give am phone. Okay. Hello? Man of God, how is you? Oh, Oga Nedu. How is your ministry? Fine, fine, no problem. Now, man of God, let me ask you now. Wetin be that thing wey you see for your wife body wey make you marry her? Ah, a lot of things now. A lot of things. Count am. Three things. Three things I saw. One, her character. Character. And she can cook very well. She sabi cook that. This soup na perfect. And then that mommy and daddy thing. Final. Give your madam phone. Give madam. Mary, we hear you. Oya, madam Mary, we go give you three gbasa. Easy beat, one, two, three, go. Gbasa, gbasa, gbasa. Madam, good night. You win. Mwah. You hear am, abi? You too much. But you too much. Thank you. Now you get the man. Thank you, thank you. Go. You will make heaven. I will make sure you make heaven. Hello from Bariga. Hello. Hello. Good evening, sir. Hello. Good evening. Good evening, Nnem. How is you? I have eaten eba finish. You don eat eba finish? Which soup are you using, sir? You say egusi or? No, we use egusi. The way you're licking your hand is too much. The way we dey lick our, na egusi soup na we chop. No wonder. Are you married? Eh? You don married? I'm married. Your husband dey there? E dey there. Give am phone. Nye ya phone ọsịsọ. Hello? Man of God. Hello? How is you, nwanna? No wahala. Iwe pasaka pasat, nwanna. Nwayọ, nwayọ. Ngwa, tell me, wetin be that thing wey you see for your wife for body wey make you marry her? Wetin I see for before I marry am? Wetin be the things wey she sabi? Ọ na-akụkasị akụkasị ka ọ gịnị? Wetin be that thing? Ọ dị ụzọ ihe atọ. Ngwanụ. One. Yes. E get better character. She get better character. Yes. Two. Two. Ọ mara esi nri. She sabi cook food. Three. Three. Mommy and daddy something. Mommy, hey! Give your wife phone. Give your wife phone. Madam. Hello? Madam, ọwụ gị nwe aka. Madam, ọwụ gị nwe aka. Madam, ọwụ gị nwe aka. Tiri gbosa, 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 gbosa. Madam, carry go. Nobody can dethrone you. It's their kingdom. Bye bye. Hello. Hey, Marcus. Yeah, hello. Hey, Marcus, one now. Hello, hello. Hey, Emeka China. Hello. Hey, Emeka Malaysia. No, only people dey call that thing. I don't know why. Emeka, how now? You don't know why. I do, I do. Wetin be that? Wetin be the thing wey woman go get when be say she go win your heart? One, it must be homely, homely now. She must feel hold you. She must be homely. Be homely, homely. Okay, homely. Ngwanu. Yeah. One. Yeah. Then number two, she go sabi cook. She go sabi cook. Two. Then mommy and daddy things. Mommy and daddy things. Yeah. Ngwanu, no problem. Emeka from Dokpemu, thank you. Oh. Yeah. Hello. From Ikorodu, good evening. Yeah, good evening. How is you, my brother? I'm fine, I'm fine, I'm Are you a marriage man? I'm married. Your wife dey there with you? Yes, oh. Wetin be that thing wey you see for your wife body wey make you marry her? Ah, plenty, plenty things. Ngwa, count am for me. One, she sabi cook egusi soup. That kind one wey we chop now, abi? That type wey we chop. That's number one. Number two, kwana? Number two, character. Hey! Number three. Number three, that thing now, you sabi am now. Mommy and daddy things. That thing, you been. Wetin again? Eh? Wetin again? Ah, and beauty. Give your wife phone. Give your wife phone. Okay. Madam. Hello? Madam. Eh? Madam, take this gbosa, three gbosa, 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 gbosa. Madam, you win. I will make sure you make heaven. Madam, You are funny. My sister, which one, which list you want there to make heaven? Second list or first list? First. Don't worry, you don't make. You have. I will give you self-contained. You and your husband inside heaven. You have made heaven. Bye bye. Ngwa, good night. Oh, oh, oh. Come in, Ikorodu. Good evening. Hello. Hello. Olamide. Hello, Nedu. How is you, my sister? You are blushing. Why are you blushing? How you dey? My sister, we dey fine. How is your ministry? I dey gbadun your program here. We thank you. You don marriage? Yes, I don marry. Your husband dey there? He no dey, no dey. So wetin be that thing wey you think say your husband see for your body wey make am marry you? Talk. Don't be blushing. We know these things. Talk to me, talk to us. She's blushing. Ngwa, we dey hear you. Baby, na the truth. Eh? What be number one? Na love. Love or mommy and daddy things? Eh, both, both. Okay, mommy and daddy things and love. Yes. So you sabi am? Uh-uh. Oya talk, wetin again? I sabi cook well. You sabi cook? Yes. Wetin again? I get the character. You get, but you know, I will say your husband dey more confirm this thing wey you dey talk now. But anyway, Olamide, I believe you. I And my sister, you are going to make heaven. Ngwanu, good night. Take it. You make first list. Your name dey there. Your name is number 432. And hello. On top Twitter, before we take that call, Francis Uche say, for me, na good character. If she sabi cook, you fit send am go. If she no sabi cook, you fit send am go catering school. Igbo dey talk say agwa bụ mma nwanyị. Good character na im be the beauty of a woman. And then Bisi Eretan say, treat the man like a king. Bisi, you will make heaven. Your head is there. Cook deliciously, delicious food, and be good bedmatically. Are you with me? Bedmatically. With it, with this, you don win the man heart. From Abuja, good evening. Aguda. Aguda biko, good evening. Hello? Hello, good evening. Favor, how is you? Women dey call me. How is your ministry? Favor. Fefe. Hello. Your TV dey loud, abi? I'm hearing you. Your TV loud. I'm hearing you. I'm hearing you. You don marry? Yes. Your husband dey there with you? No, he never come back. Wetin be that thing wey you think say your husband see for your body wey make am marry you? I dey give am better food. You dey give am better food? Yes. Wetin again? And I dey stay with him for bed. Oh, you dey give am better food for bed too? Yes. Belle food and spiritual food. Yeah. Favor, Favor! Two fingers in the air for you. Gbosa! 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 Good night from Lekki. Good evening, Basi. Ah, Akwa Ibom. Onye anyị akọkasị akọkasị. Onye nkọka. Basi, how is you? I dey fine. How is your ministry? My ministry is moving forward. Tell me, wetin be that thing wey you go see for woman body wey go make you marry am? Ah, my wife is very beautiful. E get the back also. Oh, now e must get scalamabush. See, the botanical name of backside is called scalamabush. So she go get scalamabush. Ọchị wa. They go even atọ ọchị now. Okay, wetin again? Good. No be this guy wan marry Katim wey dey boys quarter? No, no, no be Basi. No be you dey live with your uncle? No, no be Basi. Even though I live with my uncle, I reach to marry. Oya, answer me. Make she get good calabash. One. Which one again? She sabi cook. Sabi cook, two. She sabi, you know, you sef know na as a man. I no know, my brother. I don't know what you're talking about. Easy Bee, do you know? I don't know what you're talking about. Even you as a man, now what make you marry your wife is what make me marry my own. My brother, I don't know what you're talking about. You know that me and you know very well, Nan, for the jungle. Which jungle? Na be me and you. Biko kwa, good night o. Biko, achi betakana moku na tate kasa me and you. Pass a good night, please. I reject you. I reject you. Confidence. Hello. I has confidence in you. Oh Lord. Confidence, talk to me. Are you married? Yes, I'm married. Your husband dey there? Yes, he's around. Give am phone, ma talk to am. Okay. It's a man to man something. Papa, how far? We want to talk to you. Honey, hey, honey, please come. We want to talk to you. Hello. Honey, good evening o. Good evening, Mr. Lebi, how you dey? We dey fine o. Oga, abeg, tell me. Wetin be that thing wey you see for your wife body wey make you marry am? Wait, wait, wait. You don marry? Me? Yes. Why you dey ask me this kind of question now? Why I go ask you? Yes, I want to ask you. You don marry? Na be your credit, na your wife credit you dey finish so. Forget, I no dey buy am for am. You don Answer my own person question. Oga, Hello. Mr. Confidence. Huh? Answer my question first of all. Okay. Wetin be that thing wey you see for your wife body wey make you marry am? Then I go answer you my own question. Okay. Number one. Number one. Number one. My wife is very intelligent. She's very intelligent. Yes, she go school. She go school. Okay, that Yes. Number two. And number two, she know how to cook. She know how to cook. Yes, oh. She respect me a lot and my family. Wow. Wow. You understand me? Wow. Number three. Yeah. she know my problem that, you know, one problem wey women have. If you don't know the problem of your husband, whether he like to make love. My wife know say I like to make love. And he take that one, follow me bumper to bumper. Hey! Any woman, listen to me. Any woman wey don't know whether her husband sabi to make love, if you don't know it, na problem. That makes some men, they marry two wives. Abi? Before you marry your husband, know whether your husband sabi make, whether he sabi, ma ọ na-akọkasị akọkasị. Whether he like to make love. Some men cannot make love three times, four times a day. As you now, like seven times a day. No, na wahala. Are you understand me? Oga Confidence. Huh? E don do. Give your wife phone. I give my wife phone. Give her phone. Okay. Dey wait. Hello? Madam! Sir? Kneel down where you are now. Kneel down where you are now. I don't kneel. Receive. You are going to make heaven. Madam, you are going to make heaven. Amen. Three gbosa for you. Gbosa, gbosa, gbosa. Good night. Hello, good evening. Rice Power, call, Rice Power, call again. Hello. Rice Power, Rice Power. Rice Power. Beans Power, one. Or Yam Power. Rice Power, good evening. Good. Rice Power. Yam Power. No be Rice Power. Yeah, but Yam Power. Oh, Rice Power. Okay, which Yam Power? White. Ị gakwara school? Nna, amarakwa m, ọ school abalị ka m jere. Night school na I go. Ị atara ị ga-agụ akwụkwọ. Ngwanu, Rice Power, we no get time again. Thank you. On top Twitter, Nnorom Ekeoma, Oluwarotimi Ajayi, Nnorom Ekeoma, Sheyi, we'll see your tweet. Azubike Ndubisi, Dixon, David Erickson, Ike Sandra Chiamaka, Sheyi, Don Away. We see all our tweet messages. Thank you, thank you, thank you very much. And to everybody wey call, wey follow us, enjoy the show for today. Thank you. Na una make the show how e take sweet today. Thank you. We love you. We love And everybody wey call today, Easy Bit, you're going to give them what? Gbosa! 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 Easy Bit, let's dance for them. We go dance for una tomorrow. Good night. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we